23 Nisan 2005. O gün neşe dolan insanlardan biri de Cavit Kerim'di. Bangladeş asıllı Almanya doğumlu Cavit, Amerika'da gittiği hayvanat bahçesinde gördüğü filleri anlatan 18 saniyelik bu videoyu iki arkadaşıyla birlikte yeni açtıkları bir web sitesine yükledi. Bu siteye önce kendi videolarını koydular çünkü "Broadcast yourself" yani kendini yayınla şeklinde belirledikleri sloganlarının altını böylece doldurmuş oluyorlardı. Ve şimdi sıra üstünü doldurmaya gelmişti. Yani bir isim ve logo bulmaya. YouTube ismi buna çok uygundu. Çünkü sokakta konuşulan İngilizce'de televizyon yerine tube deniliyordu ve onlar görüntülü yayıncılığın sadece izleyicisi, tüketicisi olan kişiyi bu sürecin bir parçası, hatta bir öznesi haline getirmek istediler. Ve en başında "you" dediler. Yani sen. Peki bu ilk logodaki kırmızı şeklin anlamı ne? Bu da tüplü televizyonlara bir gönderme. Belki bir kısmınız görmedi bile ama eskiden televizyonlar tüplüydü ve şöyle bir şekli vardı. Neredeyse 100 yıla yakın bir süre boyunca insanlar hareket eden resimleri, görüntüleri hep böyle bir tüpe bakarak izlediler. Dolayısıyla logoda bu tüpü çağrıştıran bir şeklin kullanılması da gayet yerli yerinde. Geçtiğimiz günlerde YouTube 12 yıllık logosunu değiştirdi. Ama öyle devrimsel bir değişiklikten söz edemeyiz. Daha çok evrimsel bir değişiklik yaptılar. Örneğin tüplü televizyon şekli artık tube kelimesinin etrafını sarmıyor. Oynatma ikonunun çevresine taşındı. Yazı tipi de değişti. Eski logoda kullanılan yazı tipi olan Alternate Gothic No. 2 ta 1903 yılında tasarlanmış bir font. Ve türevleri olan Franklin Gothic ve Neves Gothic ile birlikte daha çok basılı yayıncılıkta kullanılmış olan bir yazı tipi. Yeni YouTube logosunu yapan tasarımcıların açıklamasına göre bir yandan yayıncılık dünyasının bu mirasını korurken bir yandan da klasik televizyon çağı, VHS video çağı gibi yayıncılık dönemlerini de inceleyip kendine has yeni bir yazı tipi tasarlamışlar. Bu ikinci değişiklik de tamam. Sırf bu açıklamada anlatılan hikaye ve yüklenen anlam nedeniyle kabul edilebilir. Peki ya üçüncü değişikliği nasıl izah edeceğiz? Oynatma butonunun ve ikonunun güncellenmiş renginden bahsediyorum. YouTube'un sanat departmanının başındaki Christopher Bettick diyor ki, tüm kırmızılara baktık, videoyla bağlantısı olan bir ton bulmak istedik. Ve buldukları kırmızı tonu bu. Maviden ve yeşilden arındırılmış pür kırmızı. Kaba tabiriyle cart kırmızı. Kıpkırmızı. Göz yakıcı kırmızı. Well, that wasn't so bad. Buraya kadar 12 yaşına gelmiş ve biraz yaşlanmış olan bu logoyu gençleştirme çabalarını bir yere kadar anlayabildim. Ama tüm tasarımcıların bildiği ve uygulamaya çalıştıkları bir prensip vardır. O da renkleri en saf haliyle kullanmamak. Hele logo tasarımında bu çok daha önemlidir. Kendine has bir renk tonu markaya bir karakter katar. Hatta bazen markayla öyle bir özdeşleşir ki rengin adını bile belirler. YouTube olabilecek en parlak kırmızıyı seçerken acaba ne düşündü? Ve daha da ilginci, seçtikleri bu kırmızının tonuyla video kavramı arasında ne gibi bir bağlantı var? Yaptıkları açıklamada buna dair hiçbir ipucu yok. İşte o yüzden ben onların yerine de düşündüm ve bir açıklama, bir anlam bulmaya ve yüklemeye karar verdim ve buna da kırmızının intikamı diyeceğim. Çünkü bunun da tüplerle bir ilgisi var. CRT teknolojisiyle, yani kathode ray tüplerle. Bu teknoloji sadece televizyonlarda değil, kameralarda da kullanıldı yıllarca. Ve kullanıldığı o yıllarda insan gözünün renkleri algılamasıyla ilgili ilginç bir şey keşfedildi. Biz tüm renkleri eşit hassasiyetle algılamıyoruz. Eskiden çalıştığım şirket olan Adobe'de bu konuyla ilgili yapılmış bir araştırmaya rastlamıştım. Renk, ışığın gözümüzün retinasına değişik biçimde ulaşmasıyla ortaya çıkan bir algılama. Gözümüz farklı dalga boylarındaki ışıklara karşı farklı tepkiler veriyor. Ve en uzun dalga boyuna sahip olan kırmızı renk, özellikle de koyu bir arka planla birlikte kullanıldığında öyle şiddetli bir hale geliyor ki bir görüntüde yer alan küçücük bir kırmızı leke bile görüntünün her yerini etkilemeye başlıyor. O yüzden tüplere dayalı eski yayıncılık teknolojisinde renkler RGB modeliyle, yani red, green, blue, kırmızı, mavi ve yeşil renkleriyle oluşturulurken video sinyalinde bu renkler eşit ölçüde kullanılmazdı. Örneğin tipik bir analog görüntü sinyalinde öncelikli renk her zaman yeşildir. Kırmızıya karşı gözümüzün hassasiyeti çok yüksek olduğu için onun oranı en az olacak şekilde ayarlanır. Ve böylece kırmızı renk sinyali zayıflar,
ve zayıflayan bu sinyalde görüntüde çoğu zaman problem yaratır. Bugün CRT tüp teknolojisini çoktan terk ettik ama görüntüleri izlediğimiz ekranlar hala RGB renk modeliyle çalışıyor ve bu ekranlardan her gün neredeyse dünya nüfusu kadar 5 milyar civarında video izleten YouTube platformu logosunu değiştirirken bakın hangi tonu seçmiş. 255 00. Bunun anlamı maksimum yani 255 değerinde kırmızı, minimum yani 0 değerinde yeşil ve 0 değerinde mavi. İşte nihayet görüntülerin problemli çocuğu kırmızı intikamını aldı. Dediğim gibi ne tasarımcıları ne de YouTube'a ilk videoyu da yükleyen kurucularından Cavit, logodaki bu rengi seçerken farkında mıydı bunların bilmiyorum. Yoksa kırmızının intikamının oyununun bir parçası olduklarını anlayamadılar mı hiçbir zaman? Ama bizler farkında olsak da olmasak da renkler hayatımızı etkiliyor. Ve içimizden bazıları o renklere eşit ölçüde hak edebilecekleri en yüksek değeri vermeye çalışıyor. İnanmazsanız en yakın arama motoruna gidip şu değerleri yazın bakalım ne çıkacak.